Sayyidina Imamul Ahqaf Umar bin Saggab usika bitashammumi li suluki sabili salafis salih min ahlil baitin nabawi khususan ala Abi Alwi uddu 'alayha bin nawajid tadfar bil khairil azim wal madadil jasim. Ujar Umar bin Saggab, hai umat Islam, aku wasiati ikam. Pertama-tama mencium akan jalannya orang-orang salafis soleh dari anak cucu Rasulullah. Perjalanan anak cucu Rasulullah yaitu dua. Pertama menuntut ilmu, kedua mengisi waktu dengan ibadah. Ikam aku wasiati mencium jalan itu, dicium dulu. Nyampe sudah dicium, merasa harumnya, lalu kepingin. Nah, maksud mencium di situ mendekati. Coba kita masuk di majelis orang-orang anak cucu Rasulullah. Napa nang dibaca di situ? Kitabnya Ihya. Napa nang dibaca di situ? Manaqib. Napa nang dibaca di situ? Qasidah. Memuji Allah, Rasul dan wali-wali. Napa nang dibaca di situ? Doa, istighfar, salawat dan macam-macam. Kita masuk di sana, mencium di sana, insya Allah kita itu akan tertuju menurutnya. Tapi namun kita jauh dari majelis-majelis seperti ini, nang kita cium lain baunya. Kalau di Surabaya itu malam Jumat mulai limbah asar hari Kamis sampai Isya itu adalah di Ketapang Kecil. Di Margi itu malam Sabtu. Di Gersek hari Jumat. Di Solo hari Kamis sampai malam Jumat di tempat Habib Anis. Begitu datang assalamualaikum waalaikumsalam, langsung mendengar kasidah, langsung mendengar kitab dibaca, kemudian doa bersama, sembahyangan berjamaah, seminggu sekali. Kalau kita mencium bau orang nang beorkesan, maka akan menjadi anggota orkes juga. Maaflah, maaf beribu maaf. Anak buah kita jadinya ahli nyanyi juga, karena ketujuh menyetel nyanyian-nyanyian. Kalau qasidah, insya Allah anak kita bisa juga membaca qasidah. Maaflah kalau ulun salah-salah berpandangan kayak itu. Kalau ini sebagai mencontohkan banaraja, apabila mencium nang harum akan katuju memaraki nang harum itu. Apabila mencium nang bau akan katuju memaraki nang bebau juga. Apalagi ahlil bait Nabi itu keturunan Habib Alwi. Uddu 'alaiha bin nawajid, gigit olehmu atas jalan mereka itu dengan wihang. Bahasa kitanya itu jangan dilapas lagi sudah. Jangan dilapas lagi sudah. Tawfar bil khairil azim wal madadil jasim. Niscaya engkau mendapat keberuntungan dengan pahala yang besar dan ilmu yang benar.
wa aslu tariqihim hasiluha tawzi'ul awqati wa tartibuha bil ibadati wa majazil ilmi wal adabi wal awradi wal ahzabi al mansubati ilaihim al muqtabasati minan nurin nabawi. Adapun hasil daripada tariqat Bani Alwi yaitu membagi-bagi segala waktu yang 24 jam ini dan diisi waktu-waktu itu dengan macam-macam ibadah, terutama majelis ilmu, dan terutama lagi ilmu tasawuf, dan diisi lagi dengan wiritan-wiritan, dan diisi lagi dengan hizib-hizib. Yang hizib-hizib itu dikarang oleh masing-masing. Semuanya hizib itu diambil daripada nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mithlu awradi Sayyidina Syekh Abdullah Al-Haddad, sebagaimana segala wiritan yang disusun oleh Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad. Jadi kitabnya misalnya Nasaih Diniyah, nah wiritannya misalnya Ratib Haddad, wa ahzabihi, dan hizib-hizib beliau. Ada hizib Nasar bagi Habib Abdullah Haddad, supaya jangan sampai kejahatan musuh-musuh kepada kita. Wa ratibihi, dan seperti Ratib Al-Haddad yang biasa di sini dibaca di Langgar Baimbai Limbah Maghrib. Wa ghairiha, dan lain-lainnya minal awradil masyhurah lis-salafil mutaqaddimin, bagi wiritan-wiritan yang sudah masyhur disusun oleh ulama-ulama nang soleh dahulu kala, seperti Ratib Umar Al-Attas, Habib Umar Al-Attas yang dibaca di sini sesudah Isya, seperti Imam Nawawi dibaca Maghrib dan Asar, apa sore dan pagi sore, itu Wirdul Latif pagi sore, Hizbul Bahar limbah asar, Istighfar Hasan Basri saban hari, Dalailul Khairat saban hari, kecuali senayan awal senayan akhir digabung. Mumparijah Imam Ghazali, Tawassul Syekh Saman Al-Madani, Tawassul Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus Al-Adani, Tarekat Aidarusiyah Ahmadiyah, sudah disusun semuanya itu. Napasan sidin igut lawan gigi nyawa, jangan dilapas lagi. Tapi unda papasan, fakhud min dzalika ma tutiqul mudawamata alaihi. Nang nyawa ambil daripada semunyaan itu, nang nyawa kawa tugul mengerjanya. Ujar guru ulun, biasa nafsu itu mengganggu kita, wiritan itu kita pol. Istilah kedokteran itu kan diporsir. Nah akhirnya kita garing. Lalu kalau kita baca sama sekali. Oleh sebab itu pasan sidin, wiritan itu ambil nang nyawa kawa tugul, kawa istiqomah. Ya kan misalnya kita Quran membaca sejuz, tapi saban hari kawa, daripada 10 juz, tapi setahun 2 kali.
Rajin. Hari ini tanggal 1 alif lam mim. Esok tanggal 2 saya kulus. Esok tanggal 3 tilka. Jadi sebulan sehadam, tapi tetap waktunya itu tetap pulang. Nah ini apabila kada dibagi waktunya, limbah nu maghrib membaca, mbah nu asar, mbah nu isya, parisannya kada tegawi. Jadi insya Allah kita nang mengaji ini, insya Allah masing-masing ada gawian sudah. Insya Allah ada gawian sudah. Apabila ada gawian kita kada mengganggu orang, sebab kita ada gawian. Orang pun kada kita ganggu sebab orang itu ada gawian. Jadi masing-masing ada bisi amal, ada bisi wirid. Dalail misalnya, membaca sahijib sehari. Waktunya yang ditetapkan misalnya pukul 2 malam. Istighfar Hasan Basri tengah malam misalnya. Mumpalijah Ghazali limbah maghrib umpanya. Ratib Haddad limbah maghrib, Umar Atas limbah isya. Hizib Nawawi lawan Abdul Latif pagi sore, Hizub Bahar limbah pasar, nuntut ilmu seminggu sekali umpamanya hari anu limbah asal tetap selain daripada ambil nang kawa tugul ma'al khudu' wa tadabbur wa tafahum hasbat taqah, serta engkau perhatikan, engkau dimengerti sekadar kekuasaan ikam. Apa nang ikam baca itu? Jadi harus kita ini mengerti makna yang dibaca itu. Tapi hasbat tokoh menggiring kekuasaan. Ini kita kada sama. Kalau orang nang alim sorof, alim nahu, alim balaghah, alim mantik, alim usul, alim pulang lugat, alim pulang tasawuf macam-macam. Inya membaca bismillah maknanya lain daripada orang nang hanya tahu dengan nama Allah pengasih penyayang, beda. Sama bacaannya bismillah tapi maknanya lain. Kayak orang memasak-masak juga sama ya nasilon iwak. Tapi beda rasanya karena apa? Karena rarampahnya ada nang cukup, ada nang kurang. Ujar guru ulun, nafasun wahidah min arifin billah afdalu min ibadatil muta'abbidin abadan sarmada. Sakali bahinak orang nang waliullah lebih besar pahalanya hinak nang sekali beliau itu daripada ibadat orang nang pa ibadat siang malam seumur dunia. Karena orang arif billah diberi ilmu lebih dari yang lain-lainnya. Banapas benar aja sidin, apalagi sidin bacaan, baca Quran misalnya. Kita ini sorok kada mengerti, nahu kada tahu, lugat kada paham. Ya syukur jualah, ada juga muntung babacaan daripada muntung menyambati orang. Wa ma amaddallahu bihi minal ikhlas wassidq. Yang dipentingkan itu adalah keikhlasan dan benar, jangan salah. Bismillahirrahmanirrahim. Jujur, ikhlas pulang. Jangan minta tangguh, minta dengar, jangan minta diketahui orang, jangan. Oleh sebab itu
ujar guru-guru ulun diantaranya guru Saman Mulia mengesahkan pada zaman Tuan Guru Haji Kashful Anwar. Itu di zaman itu masing-masing guru-guru nang parak lawan sidin itu mengambil ijazah Quran, lawan ijazah sholawat dalail, lawan tasbih, lawan badzikir. Nah itu. Kemudian perorangan Quran tadi lawan dalail, lawan tasbih tadi dianggap di tempat yang sunyi. Masuk ke tempat situ kunci, baca Quran, baca dalail, berzikir, lawan tasbih tadi. Mbah Tuntung hanya bacari, nang maajar, nang berdagang. Ada tempat khusus untuk ibadah di rumah itu, yang disebut musola di rumah. Kemudian karena orang sugih-sugihan bahari itu baparak lawan Tuan Guru, lalu mau umpati juga. Jadi rata-rata Qurannya parada, dalail parada, tasbihnya kaukah. Itu rata-rata zaman itu. Itulah alat orang bahari sudah, nang alim dan nang sugihnya. Nah mudah-mudahan ada tak pikir-pikir kita nih nah. Sebab hidup di dunia kada lawas, mati, banyak mati kada kau berbulik lagi ya. Ini aja nambah kerubutan membaca kitab ini. Nah kita nang asalnya kan seminggu 3 kali, lakian 2 kali, binian sekali, ada kawal lagi sudah. Ini aja nah pulang nang hari Ahad ini nah ulun ozor benar sudah. Ozor mana sudah awak. Gata-gata raja manggah pulang. Seadanya, udah kawai seadanya sudah. Banyak ada kawal lagi ampihan, karena. Tapi sudah ada mauludnya, sudah ada malam senayan burda, sudah ada malam Jumat, ya kan? Rotib adat, Rotib Umar atas sudah, Wirdul Latif sudah, Hizib Nawawi sudah, ada peninggalan-peninggalan sudah adanya. Kitab-kitab yang dibacakan berapa buting tuntung sifat 20, fikih, tasawuf sudah. Bagaul saruan ke situ kemari sudah, mengabulkan hajat ulang sudah. Musafahah, musyabakah, mu'anaqah, munabus tubari, wasil-wasilqah sudah. Wayah ini awaknya kada manahan lagi sudah. Jangankan orang halal mintu aja beelang pada kau menghadapi. Garing nih Bapak anak menghadapi mintu hata. Apalagi anak garing pulang, bini garing pulang, sorong garing pulang. Baginnya tapi kau lagi anak barami-rami. Wa'lam anna madara tariqati sadatina ali Abi Alwi ala al-khumul wa adamil fudul wa mahwir rusum illa rusumal khairil muassasata ala al-ilmi wal huda. Ketahui olehmu hai umat Islam bahwa peredaran tariqat daripada ahli sunnah wal jamaah pertama alal khumul, uzlah dan khalwat. Ini peredaran perjalanan anak cucu Rasulullah. Uzlah dan khalwat. Nomor 2 wa adamil fudul, melepas segala macam yang labihan-labihan,
Ya kapander nang labihan itu kada mau. Ya kaduduk labihan kada mau. Seperlunya aja duduk. Duduk lawan bini seperlunya. Bapander lawan bini seperlunya. Labih dari parlu tinggal. Nomor 3, wa mahwir rusum, menghapus segala tanda-tanda kemasyhuran, menghapus sesuatu yang bakal sorong menjadi masyhur dan populer. Ini nomor 3. Illa rusumal khair, kecuali tanda-tanda kebaikan. Seperti jadi imam kada kawa pang itu mesti ketahuan orang imam si ano kada kawa dilapas nih. Kepala tahlil kada kawa dilapas nih tuh. Jadi guru kada kawa dilapas. Maka apabila jadi guru, kepala tahlil, jadi imam, mesti ketahuan orang. Jadi Bilal, ketahuan orang. Masyhur jadinya, nah itu boleh. Lain dari itu, kada usah nang kita bertanda-tanda, berciri-ciri nang kakak itu kada usah. Apalagi surban gono, baditakang nirang, Fatihah, sekali membaca luput. Surbannya ganal, ihdinas siratal mustaqim. Luput membacanya. Jadi nang kaya undang bapadah ratik. Nah ini cara-caranya ya ke bahasa kita nih. Undang bapadah ratik. Ya bener ratik ada undang. Ngalih ditangguh. Kadang nang pina iya bener tatunduknya sekalinya mikir akan gitulah. Kecuali tanda-tanda kebaikan yang disusun atas ilmu dan pimpinan. Nah ya kan, lamun orang alim mengajar tentu ketahuan orang itu guru. Nah pangkat jadi guru itu diperbolehkan. Atau jadi pemimpin, misalnya jadi pemimpin apa tadi, tukang baca, tukang imam sembahyang, imam rawatib. Nah itu boleh, boleh. Jadi pertama khalwat dan uzlah, 2 sekadar perlu segala urusan, 3 kada katuju bamasyhur-masyhur. Kecuali masyhurnya itu mengajar, jadi guru atau jadi imam dan sebagainya. Wa min tariqihim wa min taraiqihim ziaratul ahya'i wal amwat. Dan lagi perjalanan Ahlus Sunnah wal Jamaah baelang kepada orang-orang alim nang masih hidup dan nang sudah mati. Ini amalannya, ziarah nang hidup dan nang mati. Tapi nang alimnya dielangan. Mithlut turabil masyhurah wa dhawaihi salaf. Seperti kubah-kubah nang masyhur dan kuburan-kuburan orang ulama. Imbahan beelang ka kalampayan ya ka kita di sini. Amun di Banjar ka beelang ka Basire minto ta. Lamun di Kandangan ka beelang ka Taniran minto ziarah. Barang artinya setahun 2 kali kah hari raya seperanakan beelang minta. Apalagi imahnya beelang tuh membawa nasi 500 bungkus dibagi ya, nasinya di situ. Nah, jadi ada amut to'amnya di sana pulang.
ngan samunya antum hajatakan sehat ya. Kalau lamunnya garing kata kau lagi, jadi samantara sehat gunakan karena kita cagarnya garing. Lamun waktu sehat sudah menuntut ilmu, beramal, ziarah, macam-macam sudah. Wah ini garing sudah ditulis, selama garing itu ditulis amalnya nang di waktu sehat. Nah, palamunnya mati pang, malaikat rakit acit nang menerosakan gawian-gawian kebaikannya itu, pahalanya ditulis jasan arwah yang dikubur. Itu keuntungan bagi orang yang hidup waktu diisi ilmu dan ibadah.